Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai kerukeu hezie 15, dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kuane salia gai ra de lei. Arunachal Pradesh Chief Secretary Dharmendra ne kusarit ki ge tatewme senior official nai, danai kerukeu hezie 13 ntak mai ge, India dei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi, Arunachal Pradesh heram, kerukeu hezie 19 kam mai ge, ngkiawang rabe hangge, keda ze kering gabe tingtie gu nai, pie kedawang gabe tâtew gai de lei. Marasam pau geme ne sa ze, India dei gu baudi pei Prime Minister Narendra Modi ne Arunachal Pradesh heram kiawangbe ge, Donyi Polo Airport, heneilembe gri saube ki, kachibe Itanagar ge lepat kai gu lei ze sa lei. Arunachal Pradesh Chief Secretary Dharmendra ne security arrangement, police nai Central Intelligence gu representative nui ze, tingtie gu nai pie kedawang gabe tâtew gai ze, Prime Minister Narendra Modi, Arunachal Pradesh heram kiawangbe ge, nang kat ze supe mak ra hang rang gai de lei. Zai Chief Secretary Dharmendra ne Civil Aviation Airport Authority nai Construction Agency gu rezie teime ramme official du rang gai ze, Donyi Polo Airport heneilembe gri saube ki, kachibe Itanagar ge lepat kabe tariam i ne tekeu ra hang, kanangbe ramme luai ga du lau ze rang gai de lei. Assam, Tinsukia District ge zinai kerukeu hezie 14 hemamai ge, sokri du tingkang ze bamme bau, United Liberation Front of Assam Independent, ULFA-I ne Indian sokri sipai bau gu convoy churum lu ze kapi lei ze, kusarit ki ge tatewme official ne sa lei. Defence PRO Lieutenant Colonel Mahendra Rawat ne sa ze, sokri du tingkang ze bam bau ne zinai kerukeu hezie 14 hemamai tingchu, kunta 9 minute 20 ning ge, Indian sokri sipai bau gu convoy, Barpathar gene Dingboi Phengiri area tatpe hi ge, churum lu ze kapi lei ze sa lei zai, chuna riâ kechang, chokia bau ne meibe chîngchi mak la ri lei ze sa lei. Jharkhand, West Singhbhum District, Chaibasa namdi ge, Hindu rasie gu lam tei'nsap ze bam bau gu pepeupeu, Giriraj Sinha chief pe zi ne, Kamal Giri Dev tu, tettibe tenika kerukeu hezie 12 kam mai tinggi, kunta 6, CC Vidya Mandir, Tulsi Bhawan, Chaibasa, Charakdapur ge, dumpuk wapatbe gene, chai dibe ziegene, Chaibasa namdi ge keleulia ze, herenchi ze tunsiabe ziegene, Sub Divisional Officer, Rina Hansa ne, tenai kerukeu hezie 14 ntak mai ge, Chaibasa namdi ge, Section 144 of the Criminal Procedure Code kai gai de lei. Section 144 of the Criminal Procedure Code ze, tingkum 1973 hingde ne, Indian sokri gu sipaime ramme hangge, hetupepe bam ge, mina tenrui ze pheu makbe zai, hetupepe bam ge mina hangmengeu wangdui lu ze hedeudam sam ze, ndui ra pheu makbe zai, hetupepe bam ge gimi nune, mina du tew hezam dau bibe kenet teilung ra pheu makbe rezie kai gai de lei. Marasam pau game ne sa ze Giriraj Sinha chief Kamal Giri Dev ze, pe kangme nui ze Bhawan Chowk ge hedeudam sam ze, sap bambe hi ge peluichi makme mina hangchum ne, dumpuak, bottle bomb phai gai bi lei ze sa lei zai, peluichi makme mina hangchum ne, Giri Dev tu tewchat kai lu ze, paktat ti lei ze sa lei. Zinai kerukeu hezie 14 hemamai ge Tousem Subdivision, Tamenglong District, Manipur, Taningzam kelo ge, lokat ne suapat ze gari accident tewbe gene, Shaktiman gari kakereipeu pe zi ne, Mister Solomon, pa kering tingkam gai di lei ze sa lei. Marasam pau game ne sa ze Shaktiman gari kakereipeu, Mister Solomon ze Kadi Part 1 Village, Tamei Subdivision me lei pa ze, zikum tingkum 2021 kum gene, penâu ku lei zai chuna â, penâu nai pe na hangkat tu sau dia kai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh, Mathura, Vrindavan ge leisiname mina hangkat leisiki, peset 10 ge kepeu ne, maths leisikuak tew wang makbe ziegene, keteileubepeu ne leisiname du ngiam bei ze, leisiname ne perata ze, keteileubepeu du beu ze lak bi lei ze sa lei. Marasam pau game ne sa ze, leisiname ne pe gu maths teacher kaketeipeu du beu ze lakbe ze, CCTV gene nchi chiak ze lia de lei ze sa lei zai, leisiname mina hangkat, leisiki peset 10 ge kepeu ne, pe gu maths teacher kaketeipeu du, pe guang chak lu ze bench ge chakkeu gai ze, beu ze lak bi lei ze sa lei. Chige school authorities leisiki gu pesuitewme ramme ne, leisiname leisiki peset 10 ge kepeu du, hingde sai sui ze ledei gai de lei ze sa lei. Turkish police ne danai kerukeu hezie 13 ntak mai ge, Turkey dei gu namdi dilangbe Istiklal Avenue ge, dumpuak pakpat ze mina hangteset chai dibe nai, mina 81 kahezambe deu ge, kezau ra num kansiame mina 46 tu, hingde luigum ze tuine lei ze, Interior Minister Süleyman Soylu ne, zinai kerukeu hezie 14 hemamai ge, marasam pau game tai ge sa lei. Interior Minister Süleyman Soylu ne sa ze apau hezai makbe tatew ze, heguang kedei tew kebuakme nai, hingde teile time bau Kurdistan Worker Party ne ntak mai ge dumpuak pakpat ra tew gai gu lei ze sa lei zai. zai Turkey gu sokri ne aipau heguang kedei tew kebuakme nune hingde tat le time bau du peirui kedai sing gu lei ze sa lei. Russia ne Ukraine kedei sugut ze hereitew ze bambe hekeu zie teset chang de lei zai zinai kerukeu zie 14 hemamai ge Russia ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe tingnaimipui 264, 264 day chang de lei zai chuna riâ kechang hereitewbe lam ge pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Ukraine kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne zinai kerukeu zie 14 hemamai ge Russia dei gu sipai bau ne saudiak lu ze tat tibe namdi Kherson ngkia tat kai de lei chige Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Ukraine dei gu sipai bau du rang gai ze menui pesua tat hang ze la de lei zai Ukraine dei ne desi i hegei tenai ze lung ra hang hegui ze la lei ze sa lei. European Union gu pepeutewpeu top diplomat Josep Borrell ne sa ze chuna â Ukraine taige kata leine la de lei aize daiting ne Russia dei ne hegei tenai ze desi i ra hedeudam chu ra meibe Ukraine kedei taige la de lei ze sa lei. Ukrainian dei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne Russia dei gu sipai bau du kesiabe ndam gai ze Kherson lungria ge Russia dei gu sipai bau ne 100 of crime war hemau hema misongga ze tew gai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.